Ngapa sih kelihatan Pak RT kayak orang sakit? Lu gua tahu itu kopi. Sama kata kebo itu. Enggak. Kayaknya nih saya lihat udah beberapa hari ini Pak RT kayaknya orang gak semangat. Ribut sama ibu ya? Oh, itu buat gua. Ini mah udah diomongin lurah. Lah minum lu. Iya itu mah. Enggak, kalau saya sih ini bukan ngasih saran sama Pak RT. Saya sebagai Hansi bawahan, tapi namanya saran kan perlu juga di. Maksud saya ini ada persoalan apa Pak RT sama Pak Lurah? Kayaknya kerja ini tadi ngelamun aja, sakit. Siapa? Pak RT sakit. Lurah. Lu mah sehat, Pak RT sakit. Lu ngomong apa sama lu? Pak RT sakit.